bang ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kâo čang hiăp brơi Yuan, brơi Yuan hmư̆. Hôm nay tôi mà nói tiếng Việt cho Cộng sản nghe, Đảng Cộng sản nghe, và người Kinh nghe, Bắc Kỳ, từ Hà Nội, đàn áp người Thượng tôn giáo của chúng tôi, với là xâm lược đất đai Tây Nguyên của chúng tôi. Mấy ông á, cái lũ ăn cướp, cái lũ tham ô tham nhũng, cái lũ mấy ông á, chống phá, cái lũ mấy ông á, tuyên truyền, xuyên tạc, bóp méo. Đấy. Cái lũ mấy ông á, ở trong huyện Krông Pa, thằng nào làm công an, tôi cũng biết hết. Thằng nào làm ở xã, tôi cũng biết hết. Ông Thuột này, ông Phong này, ông Túc này, ông Sơn này, ông Hùng này, ông Trường này, ông Cường này, ông Hoàng này, rồi ông Sơn này, Sơn Mương này. Đấy, ông Nam này, ông Lai này, ông Thắng này, ông Lai này, ông Hải này. Cái lũ ăn cướp, cái lũ có tổ chức phản động, tuyên truyền chống phá đất nước Tây Nguyên của chúng tôi, người Jrai của chúng tôi. Cái lũ mấy ông á, từ miền Bắc đi vào đất nước Tây Nguyên của chúng tôi ấy, không có một cái gì. Ông khiêng vào nhà nước của ông á, ở trên đất nước của chúng tôi. Rồi ông chống phá, đàn áp chúng tôi. Ông lôi kéo chúng tôi, bà con chúng tôi, rồi tuyên truyền. Còn nói chúng tôi là chống phá, nói chúng tôi là chống nhà nước, nói chúng tôi là chống đảng. Ông nói chúng tôi là khủng bố. Cái lũ mấy ông á, cái lũ ăn cướp, cái lũ tham ô tham nhũng, tuyên truyền, lôi kéo người dân làng của chúng tôi. Ông còn đổ thừa cho chúng tôi nữa. Đấy, một nửa tôi nói thế, chúng tôi nói một nửa tiếng Jrai của chúng tôi. Một nửa đây tôi nói tiếng người Kinh, cho người Kinh nghe, người Bắc Kỳ nghe, Cộng sản nghe. Cộng sản từ đâu ra? Từ Hà Nội. Hồi xưa á, mấy ông á, lôi kéo chúng tôi, ông già tổ tiên của chúng tôi đi chiến tranh. Đất nước của chúng tôi yên bình, hòa bình, tự do, không có đi chiến tranh với ai. Rồi người Kinh đi lôi kéo chúng tôi, rồi ông đàn áp chúng tôi, tôn giáo của chúng tôi, rồi là người dân làng của chúng tôi, đất nước của chúng tôi, ông ở hết, lôi kéo vào người miền Bắc của ông vào đấy. Ông hãy về hết đất nước của ông, miền Bắc, Bắc Kỳ. Ông đừng ở đất nước của chúng tôi nữa. Nha, tôi nói cho mấy ông nghe. Ông đừng lôi kéo nữa, ông đừng có tuyên truyền nữa. Mấy ông hả, đất nước của ông hả? Ông bán hết cho Trung Quốc rồi. Rồi ông đổ thừa, ông nói là bọn chúng tôi bán, chúng tôi không có ký. Nha, ông ép buộc, ông cầm tay của chúng tôi, ép vào đó. Rồi ông bắt người anh em chúng tôi, người dân chúng tôi, hoặc là người chúng tôi đạo Chúa, rồi ông ép buộc ký, chúng tôi không ký. Đảng Cộng sản ông làm á. Đó, tôi nói mấy câu đó, tiếng Việt, tiếng của đàn áp, tiếng của chống phá, tiếng đi xúi giục, tiếng của người Kinh đi tuyên truyền. Đó, tôi nói đó. Đấy, ông nói tôi là dân tộc ngu, không ngu đâu. Dân tộc biết nói. Dân tộc được lên tiếng, dân tộc đây được nói lên cho hòa bình. Đây là con cái của Ngài, con cái của Chúa, không phải con cái của Bắc Kỳ nhá, Cộng sản nhá. Đây là con cái của ánh sáng, không phải con cái của bóng tối, nhớ chưa? Đó, tôi nói mấy câu đó, tiếng Việt. Tôi bèn nói tiếng Jrai của tôi. cho người dân làng của chúng tôi nghe. Đa số là biết tiếng Việt, đa số là không biết tiếng Việt, tôi phải nói tiếng Jrai của tôi. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, met wa, brơi hmư̆, brơi ƀuh, brơi thâo. Lŏn ala ta, ƀiă lŏn ala Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan nao mrâo anai. Yuan nao tuyên truyền kơ ană Jrai ƀe ta. Yuan nao phát động ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Yuan nao kơ chia rẽ ană Jrai ƀe ta. Yuan nao tham ô tham nhũng xâm lược lŏn ala ta. Mơ̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi pơkuih hai lĕ, Nam, ană Mi Win. Laih anŭn ană Y Bôi, wơ̆t Y Bôi, Y Bông, wơ̆t Y Hùng, wơ̆t Y Tư, wơ̆t Y Lự, wơ̆t Y Thanh. Ană mă, ană thŭn djeo, thŭn ƀĕ. Ƀing Yuan djăp, Yuan anŭn ƀing cộng sản hă ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm hmư̆ ñu ôh. Ƀing đầu tư ăt msĕ mơ̆n, ƀing Nguyệt, Y Luật, Mă Bi, Y Tị anŭn. Anŭn Ba Huat, Y Bình anŭn. Yuan gah ƀing Y Hải anŭn. Ƀing Mỹ Quyền anŭn. Hrup sa yơh ƀing Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Đừng có nói là người Kinh này tốt, người Kinh kia là không tốt. Mèo nào chả ăn chuột, mèo trắng mèo đen ăn chuột. Mơ̆ yơh. Brơi brơi ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang ayŏng adơi ta thâo, brơi abih bang ayŏng adơi ta ƀuh klă. Ta mơnuih pô lŏn ala. Ta là mơnuih pô lŏn tơnăn. Ta là người Tây Nguyên bản địa. Yuan không phải người bản địa. Người Bắc Kỳ, cộng sản, để họ đàn áp tôn giáo chúng ta. Ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ yơh. Có một nửa kơ pô Yuan, một nửa kơ pô Jrai, čang Jrai ƀôn sang ta ƀuh. Anh em chúng ta đừng cúi đầu, hãy mở mắt lên. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Ih đăm hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm hmư̆ Yuan ôh, Yuan ƀlŏr. Lŏn ala ta, lŏn pơsat ta ñu mă mơ̆n. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă. Ƀơi ayŏng adơi met wa ta, ngă bruă Yuan, hơriăng yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Đuaĭ weh yơh. Đăm ngă bruă Yuan. Yuan čang pơrai pơlôč ta. Yuan tơmô lŏn ala ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan tơmô lŏn ala. Yuan ƀing hưp ham, ƀing tham ô tham nhũng, ƀing sĭ lŏn ala. Ƀing pơrai ană mơnuih, ƀing sĭ ană mơnuih. Ayŏng adơi ƀôn sang brơi ih hmư̆, brơi ih thâo. Kâo brơi brơi grăp hrơi grăp mông. Brơi ayŏng adơi ană plơi pla ta. Kơjăp kơtang. Thâo khăp ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anai ƀuh đưm đă rah hlâo. Ñu lĕ 54 dân tộc anh em. Ta là dân tộc thật, anh em thật. Nó không phải anh em của chúng ta đâu. Người Kinh, cộng sản không phải. Người đó không phải anh em chúng ta. Người đó là người đi xâm lược, xâm lăng đất đai chúng ta. Mơ̆ yơh ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ih ƀuh ƀing Lâm Trường, ƀing Hà hơi. Ƀing Thìn hơi. Djăp Yuan yơh, tŭk lŏn ala, lŏn mai djuh ta. Tơjuă, mă lŏn ta, ƀu mâo bồi thường, không tôn trọng người thường ta. Mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang kâo brơi ƀing ih. Wơ̆t ƀing ƀu ƀuh tơjuh, ƀu ƀuh ênan, ƀu ƀuh mai hŏ, ƀing hơngă bruă sô Yuan. Thŭn ƀơi hrơi pă, lŏn tui ƀing ih čang nao. Ih dŏ tui Yuan, Yuan lŏ, Yuan pơdjai tơ klŏng ih lăn yơh, Yuan čang ôh. Yuan ih thâo mơ̆ arăng mŭt danh sách đen, CPC. Mơ̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm tui, tui hlơi Yuan dŏ. Yuan nong ƀai, nong sat. Hlơi yang sat, hlơi ma quỷ, Yuan là ma quỷ. Ma quỷ. Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm hmư̆ Yuan ôh, ta ană Jrai ƀe ta. Ta khăp ayŏng ta mơ̆ng đưm đă hlâo, hlơi tuyên truyền. Tơmô tuyên truyền, tơmô chống phá. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ mơi rai Yuan anai. Yuan anai xuyên tạc. Lôi kéo. Chia rẽ đoàn kết, ană Jrai ƀe ta. Đưm đă ră hlâo ih nao tơnăn met, tơnăn wa, tơnăn ayŏng, tơnăn adơi. Ih thâo khăp, ih thâo pap, ih mâo, tơnăn anŭn ih thâo pŭm phia. Tơ mơi rai Yuan anai ñu lĕ, Yuan pơrai ană ƀôn sang, pơrai ană plơi pla. Sĭ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, abih lĕ sĭ lŏn ala ta, abih sĭ kem tâo ta lĕ. Sĭ mah ta, mah hlŏm nong ta lĕ. Sĭ ană plơi ta dơ̆ng. Ih ƀuh anai čar anai, anai čar adih. Ngă bruă ƀing phơk dŏng anai lừa đảo. Ƀlŏr ană Jrai ƀe ta. Mơ̆ng anai kâo brơi ƀing ayŏng adơi ta thâo kơjăp, thâo kơtang, thâo tlaih wĭt ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Thâo wĭt pơpơ̆k sang ană ama ta. Mă bruă kơ lŏn ala ta pô. Ĕp ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai kơkuh bơni abih bang lơ abih mông.